Jisu marang ge dular haga misi ko, tising nen somoy re nen Maskal Ura YouTube channel neltan soben dular haga ando misi ko Probu Jisu si manrang lagi te tising nen somoy re punorbar Isor apu nutum te mai marang siba sala raji boka. Mido misi, ini do comment letan taikina, ando ini comment leda je menetana, ando jatara nel chi porob punai te seno tiya do ina do thik tene chi bhul tene mendo, ina rea bisoy te mido video bai ben. Mendo dular haga misi ko, tising aya ju en comment duara te tising ape man ko tala te inen video anyeng agu akade, ando dulariya ko abon ko tising nen somoy re ina kichi abu man ko bu sumjaona, ando nintare chilike bhabore abon ko bu nele tantia hora te chi seno tantia hora te abon ko chilike abon ko ina rea pasere abu bu iyu tene, je chilike bhabore abon ko en biter re bu paseyo tana. Mendo ina bisoy idike te tising abu bu eto, ina do tising any nel tare abon ko talare anyeng padaw etana. Ina do Galatiya 5 porbo abu ninta ete do 16 ete bu nelia, ina do huba tana 21 podo amba abu nelia. Ando nintare any padaw etana tabu dulariya ko, ando tising nintar kaji otana, anya kaji do nina, parchi ji likate sesen pe, en redo jilu ria etkana sanang ko kapiya. Jilu do ji te ita lika e sananga, ondo ji do jilui te ita lika e sananga. Niking kaking bapaiye. Ina mente, ape sanang tantia ja sobena do kape rike daiye. 18 podony padaw etana. Ape ji te ayar ichin redo ain subere bang piya. Jilu ria paiti ko sapa sapa atkaro tana, lapambi, angir paiti, giyu gamang paiti, bonga murtu seba sala, banai hangkar, kupusur, eperang goponde, hisinge, kurkur, epeser, kiri bideo, tapanga. Ondo 21 podore kaji otana, chinta, nubul, ka bugin rasa rasike, ondo en lekan paiti ko ayare teng kaji chetaw ket pe leka. Ondo geng kaji chetaw pe tana, en lekana rike ko Isora raj ria baga kako namia. Haleluya. Dulariya ko, endo tising abu nintare jete bere abu bu nele tana, je nintare nen Galati kiteb re, ondo nintare kaji otana je, soben ko ete ninta do kaji otia bisoy toba otana, ondo ji ria sanang likate okoy sesen tana, mendo do ini do ji riya sanang lekatege sesen tege hobaiye. Ondo homo riya sanang lekate okoye sesen tana, mendo ini homo riya sanang lekage sesen tege hobaiye. Mendo nen baro biter reju akin okoye homo riya sanang lekate sesen teni, ondo okoye ji riya sanang lekate sesen teni, nen baro hokin bitere tedo, men redo okoye ju homo riya sanang lekate sesen teni idu ini do homo riya ge namiya, ondo okoye ji riya sanang lekate sesen teni idu ini do ji riya ge namiya. Endo dulariye ko, jetebele abu ninta rebu nele tana je en baro hokin do, mene redo homo rini ondo ji rini, baro jaked nikin do chuile akin kakin popotawa. Jodi abu bu meniya je mido ene misi ju ae ju ini ae comment le lekage, ondo nena ju porob tandi ko seno tan tiya riya bisoy te, ina thik tene chi bhul tene, ina bisoy idikete, aben mido video bai ben mente ju kaji ten taikina. Mendo en misi laged te, ondo tising Isor apu en misi ae asirbad oike je aya nina mido kuli tiya mido bohut bugin taikina, ondo esu important riya bisoy mente anya lagid te do uru itene. Men redo ape man ko neleka comment dwara te jodi ape man ko pe kuli daiye, mendo ape man ko ina biter te kichi ape man ko eto ape lagid te anying chestaya. Endo dulariye ko, nintar abu bu nele tana jilu do ji te ita leka sananga, ondo ji do jilu te ita leka sananga, nikin kakin bapaiye. Ina mente ape sanang tantiya ja sobena do kape rike daiye. Mene redo, tising jodi abu bu mene tana, nintar ju latar par ola kantiya lekage ju okona 16 podo muli ko 16 chi 19, 20 biter kore ju bu nele tana. Ondo nintare ju eperang kapaji, abu jodi bu nele tana nintare, kaji riya hisab te añ kaji bu tana nintare, abu jodi jatara nel pe seno tana, ina thik giya, jatara nel seno tiya do bugine do ka tana, kharaba tana pe mene tana, ina thik giya. Ondo jodi jatara nel seno tiya, ina do thik giya pe mene tana, ina thik giya, mendo ina do apeya leka hisab te do ina do thik giya. Men redo Bible riya kaji te do china meno tana, je mido ho apeya jibon re jetebele pe uru itene je añ do jatara nel añ seno mente apeya jibon re pe uru utere, mendo jatara nel pe seno tan biter re, chimiteng ape jatara pe nele tana, nele tan biter re, intare china chilike mido ju scene, chi nenel ju pe nele tana, je intare okona mido dhora ju mido sepe riyo, apanum riyo, chi akin mido hero heroine kin riyo, akin china chilike akine ju acting, mido jinis akin kin rike tena, mendo ina bisoy idike te apeya mone jii re mido etkana lekana mido jii re apeya mido boloa. Ondo ina lo te mido villain chi gunda jana jitena bi jinis ina ko reya chal cholon ko ape man koa jibon re mido probhab em daiye. Mendo en leka bhab re nintar ondo ju sapa par latar par ondo jetele bu nele tena je 18 pod re kaji tena ape te jii te ayar ichin redo ain sube re bang peya. Mane do ape judi bi Isor apue jii lekate judi pe ayar ichin tene, en redo ape do ain sube re bang peya. Mente redo china ape man ko niyom redo chi dondo tiya, sastiyo tiya, chi okona ju mido jail sasti muskilo tiya chi mido ain re to tiya chi sasti muskilo tiya redo ape man ko chuilo ge kape toua. Men redo ina reya niyom hukum ko tala redo ape do kape tayue. Men redo ape do en niyom hukume te ape do pe chike kene pe, tola kana pe, ondo pe hardu kene pe, banchawa kana pe. Ondo jete bele nintar abu nele tena 19 pod re jilu reya paiti ko sapa sapa atkaro tana, lapambi, angir paiti, giyu kamang paiti. Endo dulariye ko abuna ju jatra nel bu seno tana, chi jatra nel bu seno tana, chi okon susun akada ko bu seno tana, mendo ninta do ba tana soben nube reya paiti tana, jatra kebele bei singi redo kako baiye, chi ondo susun akada reyo ge kebolo singi do susun akada do ka human tana. Endo jodi abu man ko ninta re soben bisoy bu kaji tene, endo jodi bi jatra nel bu seno tana, jatra nel bu seno tana, nide nube ten biter re okon sepe reyo chi apanum reyo akin biter re okona ju mido kin jagare tana kin jana reyo ninta do inga apu ko wa ete ol kiya te seno tan redo nube nide pe redo akin china kin chike tana jana etkana bisoy te akin do kin alochona yakin ondo kin jagare yakin ina hora te akin do china chike tana akin mone jii do mido homo reya sanang leka bhab re inkin do kin chikewa, homo reya sanang lekate inkin do kin tenoa, chi homo reya sanang lekate inkin do kin toloa. Mendo jete bele homo reya sanang lekate kin tolo tana, men redo inikin do akin do niyom re chi ain re akin do kin toua, ondo dusti sasti saja kin name tiya re akin do kin toua. Ondo jete bele abu man ko ninta re ju 20 pod re abu nele tana, bonga murtu siba sala chi banai hangkar chi kupusur eperang goponde hisinge kurkur epeser kili bileo tapanga. Ninta re ju meno tana je abu man ko ninta re bu nele tana mido bonga murtu siba sala leka ge. Mene redo jatra bu nele tante ina mido bonga murtu siba sala leka ge pe mene tiya reyo ge thik geya. Men redo soben ko ete ninta redo abu man ko ju en misi ju comment eme duara tiya do. Abu jatara nelte judi bu senoq tana, endo jatara nelte bu senoq tana, ina mido nube re bayoq tana. Dhoro abu man ko susun akada re bu senoq tana, abu kaji tene susun akada ta senoq tiya thik tiya chi ka tiya, mendo duladiye ko, tising abu judi susun akada ta bu senoq tana, mende do abu jete bele ninta nele pe, seped ko, hapanum ko, ninta re gapati tiya jinso do, abu nen Ho somaj biter re do ina do mina kada. Ninta do seped ko do seped ko sued, hapanum ko do hapanum ko sued menteya do ka hubaoq tana. Jodi bi okon jaga re ina jinso hubaoq tana, mendo en biter re do en jaga re china chikeoq tana je, inta re do mido susun hubaoq tan riya mido rasa ka hubaoq tana, susun akada senlen tiya re mido moja ka adaoq tana. Mendo ene ena bisoy ko tayuq tana, ina mente duladiye ko, ape jete bele susun akada pe senoq tana, ina do ninta re ape man ko omo re china chikeoq tana, mido seped nochet hapanum jete bele kin akin kin gapatiyoq tana, gapatiyoq tan biter re, akine homo re mido jinso ju etkana riya mido gisir homo ju mido hujuq tene, enen ju etkana riya ju gisir, en etkana riya gisir ta jinso hubaoq tana homo riya laged te ina do mido sesenoq tana. Homo re jete bele mido hoe gisiroq tana, kintu jibon re do kae gisiroq tana. Jete bele homo re gisiroq tan duara te, ae china chikeoq tana je, ini do homo re kili mili ruga ko upenoq tana. Mener do papo, mende do homo re jete bele gisiroq tana, ae etkana riya angir bebichar riya paiti riya bisoy aya mone jii re uduq hujuq tene. Jete bele angir bebichar paiti riya mone uduq hujuq tene, jete bele kuwa judi kaji tene chi, misi kaji tene no, misi me kae kaji dei tene, haga jete bele kaji tene, en biter re do misiyo ge ina riya laged do uduq tene. Ondo ina biter re uduq ten biter re do, jodio bi ninta re akin kin uduq tene kin, ondo kin jagare tana kin, kaji jagare tan biter re china chikeoq tana je, akin paiti do obosyo kakin paiti tentere reyo ge, mendo do akin do mone mone te do akin do china kin chike tana, angir ondo bebichar paiti do kin rike sikea kida. Ina mente duladiye ko, abu man ko jibon re abu nimina bisoy bu uduq tiya dorkara je, ninta do abu man ko jodi nen ju olakan tiya jetiki jong olakana mendo imina jong jodi bi anyañ sumjao bue, endo do anya riya do nischito bhabare, ape man ko tala re jodi bi ninañ sumjao bue, endo do niyati nina ko do ghonte ru noche 2 ghonta bi inka bi bohut time lagao. Mendo ente reyo ge kichi huling no somoy re ape man ko tala re añ nina kichi share teñ sanang tana. Abu jete bele bu ninta re bu nele tana. Endo duladiye ko, tising abu ninta re Matthew 5 porbo, Abu 27 ondo 28 podo bu neliya, nintar kajin munu ho ko taare nina kajiye kentiya ape ayumed giya, angir paiti aloma. Mendo añ kajiye petana, jai mido kui teni angir te neli tini aya mon ontor re en kui teni lo angir paiti rike sika kida. Endo duladiye ko, abu jete bele hantar bu nele tana, Galatiyo kitab re jete abu bu nele tana, ondo intare kajiyo tana je abuman ko mido misiye comment duara te je abuman ko mido je homo re gisir ge je pe adaya tana, ina bisoy idge te jete bele pe jagar tana, susun akhara re kilimili jagar hobana, ondo inate jatara tandi kore dunia kilimili jagar hobana, mend en kilimili jagar hoban duara te china chikeo tana je mido hagariyo misiriyo akin obosyo, jodi bi akin angir paiti bebichar paiti sangi ho ko talare kakin rike daye ten tere reyo ge, kintu akine mone jii redo, akine jii redo china chikeo tana, angir paiti bebichar paiti riya lage te akine mone jii do uskur rekene, misiye ondo haga o, bareho jakit akine jii uskur reken deite, akin do china chikeo tana, akine homo re mido angir bebichar paiti riya mido huju ekina, akine homo re mido, okona je Odia teko meniya, uttejona mido huju ekina chi mido atkar mido huju ekina, mendo ina jete bele atkar huju ekina, mendo ina somoy re apeman ko china chikeo tana, lai apeman ko pe gorong pe adaya, lai gorong pe adaya tana, homo durbol linke laba pe adaya, mendo en lika onusare, jete bele en likan angir bebichar paiti riya uru ge jodi kape ring dai tene ina biter do dhatu ruga baine, dhatu ruga te ondo ge en likate haris ruga dunia kilimili haga kowa chi misi kowa proti en lika ghotona huba idiwa. Ondo ina roa duara te ondo haga kowa o jodi bi en lika ge jinso bina ge barombar tai ido tana inku do inku ako sunischit babare aña uru lika hisab te mendo inku ako kidney fail pate menke do akowa lai goromo duara kidney re pressure duara te inku ako bana kidney fail pate ko seno idiwa. Ja polor ki ina do mido ruga mente bu mene tana, mendo ina okona okona ruga ko riya ado okona okona pap riya ado huba dai ina mapo ker do abuman ko huba dai ruga red akar jom ke hetira abu do kata hetana bare do abuman ko dina do ba tana sunischit babare Iswar apu tire khema ina ko bisoy asi hure le inang te ina ko do namu re dayuwa. Ina mente dulariya ko, nina rea bisoy te apan ko pure te pe etoy rodo apan ko pure te ayar pa te jete bele pe comment daye, endo apan ko ondo ge pure te ina bisoy te ikiro abarin jagar daye pia. Endo dulariya ko, nintare tising abu nel kida jatara tandi seno tia, ina lote ondo abu susun akada seno tia. Nen bariye biter re chimin dur thik iye, ondo chimin dur ka thik iye, mendo tising mido Chukuni misi, mendo aya aku Chukuni Hasda misi ae comment le duara te tising ain nina bisoy huding no ain share kida. Ina mente dulariya ko, ondo nina bisoy te pure te judi abuan ko ikir babare ondo jagara pere do, ondo pure te anya somoy esu jiling mina, ina ko pure bani te sumjao pe lagi do. Ina mente tising kebol huding huding no apeman ko talare jagar kete tising nen somoy re anyi jugao tana. Mar endo dulariya ko, tising nen somoy re Isor apue kaji tising anyi nen tare nen somoy re jugao kida. Ina mente tising nen somoy re nen Maskalura YouTube channel nel tan soben dulare haga ondo misi ko soben ge Probu Jisu Masi apan ko pure te asirbad peka. Tising ete ondo apeman ko pure te pure ayar pare apan ko neleka ge jiteo lagi te ondo parchi hubao lagi te apan ko Maskalura re ayar idipe ondo gupi gongor huru horo ondo sutu idipe lagi apan ko Isor apu asirbad te pere pair pekai. Endo dulariya ko haga misi ko, tising apeman ko adinga sojog mina, ina lagi te apan ko pure te pure like pe, subscribe pe, ondo share pe. Endo mar misi ko soben ko ge haga ko Jisu marang.